די וואכעדיגע סדרה ויאמר ה' אל משה בוא אל פרעה, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו קום צו פרעה, נישט אזוי רעדט מען צו א מענטש, קום צו פרעה, גיי, גיי דארט און דארט, גיי צו פרעה. א מענטש וויל איינעם בעטן, טו מיר א טובה, גיי צו יענעם מענטש, בעט אים דאס און דאס, בעט אים ער זאל ארויסשיקן די אידן פון מצרים, דאס הייסט קום. דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, איך בין איבעראל, קום מיט מיר, קום מיט מיר צו פרעה, נישט דו גייסט, דו קענסט יא רעדן, משה רבינו איך קען נישט רעדן, און וואס זאל איך אים זאגן, קום מיט מיר, קום מיט מיר, ס'איז מלא כל הארץ כבודו, דער אייבערשטער איז איבעראל, דער אייבערשטער מאכט אלעס, א מענטש דארף נאר טון זיין השתדלות, ער דארף טון א מעשה, זאל אויסקוקן אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, ווי ס'איז דא א טבע, מען גייט, מען קומט, אבער באמת, קום מיט מיר, קום מיט מיר, קום מיט מיר צו פרעה. ווען א מענטש לעבט מיט אמונה, א מענטש ווייסט אז אלעס איז דער אייבערשטער, אלעס וואס פאסירט אויף דער וועלט, אלעס איז פונעם אייבערשטן, אזא מענטש לעבט א חיים טובים, א גוטע לעבן. כ'האב א צרה, כ'האב א פראבלעם, אבער דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער באהאלט זיך אין די פראבלעם. חזל זאגן, פארוואס האט דער אייבערשטער זיך באוויזן פאר משה רבינו דווקא אין א סנה, אין א דארנבוים? וואס האט דער אייבערשטער זיך נישט באוויזן אין א בארן בוים, אין א מאראנצן בוים, א אראנדזש בוים, פיינע פרוכט, וואס עפעס אין א סנה? זאגט רש"י אמו ולא אילן אחר, פארוואס די אייבערשטער זיך נישט באוויזן אין א סטראבערי בוים, דא לייבי איז דא פיינע פרוכט, ניין איז דא פיינע זיסע פרוכט, וואס עפעס אין א שטעכעדיגע בוים? עמו אנכי בצרה, ס'שטעכט דיך? ס'רייסט דיך? איך בין דא, די שטעכן קומט פון מיר, די אייבערשטער זאגט איך מאך שטעכן, איך מאך זאל קוועטשן. איך וויל דו זאלסט טראכטן פון מיר, איך וויל דו זאלסט קומען צו מיר. ווען א מענטש לעבט מיט אמונה, אה, א מענטש לעבט א אנדערע סארט לעבן. איך האב יעצט געהערט א אינטערוויו, איך דאכט איך מוז עס פארציילן, איך ווייס נישט צו אלע הערן אינטערוויוס פון די נייעס, ממש אזא מעשה, אפילו מען הערט א גאנצע טאג מעשות פון תפילה, מעשות פון אמונה, מען הערט אמאל א מענטש פארציילט, א מענטש פארציילט דאנערשטאג א מעשה, ער האט זיך אויפגעוועקט פאריגע וואך צופרי און ער פילט די אויגן טוט אים וויי, שוין ער גייט צום שפיגל, ער קוקט אריין אין שפיגל און ער זעט אז ער האט עפעס א רויטע אויגן און עפעס א א גרויסע באבל איז אים ארויסגעקומען אינמיטן די אויג, געווארן זייער דערשראקן, ער איז געלאפן אין בית מדרש צו א חבר און ער זאגט אים קוק מיר אריין אין די אויגן, עפעס האב איך דא אין די אויג. זאגט אים, כ'ווייס נישט, זייער שרעקעדיג, עס איז עפעס א א סיסט, עפעס א געוויקס דא, כ'ווייס נישט, זייער שרעקעדיג, קום שנעל, כ'וועל דיר געבן א נאמבער פון א דאקטער, קום אריבער שנעל. גערופן איין דאקטער, ער טוט נישט דא, בקיצור ביז מ'איז אנגעקומען צו א דאקטער, דו מוזט פארן צו א גרויסן דאקטער שוין, ווייל דא זעט אויס ווי ס'איז זייער שמאל דיין מצב מיט דיין אויג, געפארן א לאנגע וועג, א ווייטע וועג, ער קומט אן צום דאקטער, און דער דאקטער קוקט אים אריין מיט זיינע מאשינען, און ער זאגט אים זאלסט וויסן, ס'איז זייער ביטער. נישט דא קיין רפואה פאר דעם, מען דארף מאכן א גרויסע אפערעישן, מאכן אן אפוינטמענט, אפשר וועסטו האבן א ישועה, אבער סתם אזוי בדרך הטבע, דו פארלירסט דיין אויג, מענטש איז געווארן זייער צובראכן, און מ'קען הערן אויף די אינטערוויו ווי ער פארציילט עס, מיט אזא צובראכענע הארץ, און שוין. איך האב געזאגט פארן דאקטער, קוק אהער, יעצט האבן מיר א גרויסע באשעפער, איך גלייב אינעם אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט מיר העלפן. אקעי קוק אהער, למעשה דו דארפסט שוין מאכן א באשטעלן אן אפוינטמענט גיין דא גיין דארט, כ'ווייס נישט פונקטליך די פרטים פון די מעשה, אויפן וועג אהיים פארציילט ער, דארף צוריק פארן א שעה, געפארן א וועג א שעה צום דאקטער דארף צוריק פארן א שעה, פארציילט ער אזוי שיין די מעשה, כ'האב דאך נישט געוואלט דער דרייווער זאל מיטהאלטן וואס איך טו, האב איך אראפגערוקט מיין הוט אויפן פנים, אזוי פארציילט ער, און איך האב זיך אנגעפאנגען צו וויינען, איך האב אזוי געוויינט צום אייבערשטן, און דו הערסט עס, הערסטו שוין ווי ער וויינט מיט, ער וויינט נאכאמאל, איך זאג רבונו של עולם, איך האב קיינעם נישט אין די וועלט, איך בין איינער אליין, קיינער קען מיר נישט העלפן, קיינער וועט נישט פארשטיין וואס איך גיי אריבער, איך דארף א אויג. איך דארף מיינע אויגן, איך האב אזוי געוויינט, א גאנצע וועג האב איך געוויינט און געוויינט צום אייבערשטן. איך קום אהיים בין איך אינטערעסירט נאכאמאל צו קוקן אויף מיין אויג, לאמיך גיין צום שפיגל, איך ווייס נישט, איך זע נישט די זאך וואס איך האב היינט צופרי געזען. ער רופט שנעל אן דעם חבר וואס האט אים געטראגן צום דאקטער, קום אריבער שנעל, די מינוט, אפשר חלום איך. איך ווייס נישט, דו האסט גארנישט אויפן אויג. מען לויפט שנעל צוריק צום דאקטער, און דער דאקטער קוקט אריין, דער דאקטער זאגט איך ווייס דיר נישט וואס צו זאגן. ער האט פארציילט פארן דאקטער, איך האב גוט געוויינט צום אייבערשטן, איך האב זיך געוויינט און געוויינט און געוויינט, און דער דאקטער זאגט אים, איך טשארדזש דיך נישט קיין געלט, איך דארף נישט קיין געלט, איך וויל זאלסט בעטן פאר מיר אויכעט, האסט דא אזא באשעפער אין הימל? איך האב דיך געזען אפאר שעה צוריק מיט רחמנא לצלן מיט א אויג וואס האט אויסגעקוקט ווי דו פארלירסט דיין אויג, איך וויל זאלסט בעטן פאר מיר, ער געבט אים זיין נאמען, און ער פארציילט עס אזוי וואס הייסט אז א מענטש גייט צו די אייבערשטער האט א צרה און ער בעט מיט א צובראכענע הארץ, הייליגער באשעפער איך האב נישט צו וועמען צו גיין נאר דו קענסט מיר העלפן, א מענטש לעבט מיט אמונה האט ער א אנדערע לעבן, האט ער א אנדערע לעבן, און אפילו ווען א מענטש באקומט נאך נישט זיין ישועה, קודם אז ער ווייסט אז איינער נעמט קער פון מיר, און איינער שטייט לעבן מיר, און איינער האלט מיך אונטער, און איינער דרייט דעם גאנצן מעשה דא, איך האב א צרה מיט מיך, איך האב א צרה מיט מיין ווייב, איך האב א צרה מיט א קינד, איך האב אזוי סאך צרות, יעדער איינער האט זיך זיינע זאכן וואס קוועטשט אים, אבער ס'איז דא א באשעפער, איך קען רעדן צו די אייבערשטער אויף מיין פשוט'ע שפראך, פשוט פשוט אידיש, אונז רעדט מען אידיש אידיש, איינער וואס רעדט בעסער ענגליש רעדט ער צום אייבערשטן אין ענגליש, איינער רעדט צום אייבערשטן פראנצויזיש, ספאניש, רוסיש, נישט קיין חילוק, נישט קיין חילוק וואסערע שפראך, רעד איך צו די אייבערשטער אויף מיין שפראך, און וואס בעט מען? איך דארף נישט קיין נוסח התפילה, איך דארף נישט קיין ווערטער ארויס פון הארץ. כ'וועל פארציילן נאך א מעשה וואס כ'האב געהאט, יעצט בין איך א שליח, איינער האט מיר געבעטן, איך בעט דיך זיי מפרסם די מעשה, ווייל כ'האב זיך אונטערגענומען צו פארציילן די מעשה, כ'שעם מיך צו פארציילן די מעשה, כ'ווייס נישט וויאזוי מען פארציילט עס, דער ראש ישיבה האלט די מייק אין די האנט, זאל עס דער ראש ישיבה פארציילן פאר מיר. מזל טוב, ער איז געוואר געווארן ער האט נייעס, ער ווארט א קינד, און מען גייט צום דאקטער, און היינט איז א פארגעשריטענע וועלט, מען מאכט טעסטס און טעסטס, נישט מער נישט ווייניגער, דער דאקטער זאגט אים, ס'קומט רחמנא לצלן א נישט געזונט קינד, אייבערשטער זאל אפהיטן, איך בין עדות אויף די מעשה, ווייל אינמיטן זומער איז דער אינגערמאן, מיין תלמיד, מיר געקומען זאגן אז וויסן ראש ישיבה קומט מיט טרערן אין די אויגן, אז די דאקטער זאגט אז איך ווארט א קינד וואס איז נישט געזונט, איך אליינס האב אפאר נעכט נישט געקענט שלאפן וועגן דעם, איך האב זיך געוואלגערט א גאנצע נאכט אין בעט, איך האב געוויינט צום אייבערשטן פאר אים, מיך אליינס האב איך, מיין תפילות, מיין מעשה פון תפילה. יעדע פתיחת הארון און איך און כ'קען נישט פארציילן פאר מענטשן אבער פאר מיין ווייב אויך איז מען געזיצן און געוויינט אינדערהיים און מען צינדט לעכט און מען נעמט אראפ חלה רבונו של עולם האב רחמנות אויף דעם אינגערמאן און זיי אליינס האבן אויך געוויינט צום אייבערשטן און געבעטן דעם אייבערשטן און יעצט זאגט בעט זי מיך די פרוי קאלט מיך אן אז דער ראש ישיבה זאל עס פארציילן א מעשה פון תפילה ברוך השם געבוירן געווארן א לעכטיג קינד א געזונטע קינד דאקטוירים קוקן וואס קוקסטו וואס זאגסטו. וואס האסטו מיך דערשראקן דא? וואס האסטו געזאגט פאראויס? האסטו געזאגט איך האב א א דאון סינדראם, ברוך השם א געזונט קינד, זעט מען וואס הייסט תפילה, אז א מענטש לעבט מיט תפילה, און ער פארלאזט זיך אויף די אייבערשטער, און ער איז נישט ברוגז אויף די אייבערשטער, און ער זאגט פאר די אייבערשטער איך האב נישט קיין קשיות אויף דיך, וואס דו טוסט איז גוט, אבער ס'טוט מיר וויי, איך וויל געזונטע קינדער, ס'טוט מיר וויי, איך וויל א געזונטע שטוב, ס'טוט מיר וויי, איך וויל א, איך וויל א, איך וויל א ישועה, נישט חס ושלום אז איך ווער ברוגז אויף דיך, איך האב נישט קיין קשיות אויף דיך אייבערשטער, דאס דארף מען אלץ חזר'ן, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, די צווייטע תורה, די ערשטע חלק די צווייטע תורה, אויבן. זאגט דער רבי, עיקר כלי זיין של משיח היא תפילה, אזוי הייבט דער רבי אן די תורה, די צווייטע תורה, צו אריינקוקן אינעווענדיג, איז ביינאכט וועסטו אהיימגיין וועסטו דיך איבערחזר'ן די שיעור, וועסטו קוקן אין ליקוטי מוהר"ן די ערשטע חלק די צווייטע תורה, הייבט דער רבי אן, אות א', כי עיקר כלי זיין של משיח היא תפילה, די עיקר געווער וויאזוי משיח גייט אייננעמען די וועלט איז דורך תפילה. וכל מלחמתו, אלע מלחמות שיעשה, וכל הכבישות, אלעס וואס ער גייט אייננעמען, משיח גייט אייננעמען די גאנצע וועלט, הכל משם, אלעס דורך תפילה. און אינטערעסאנט איז אז רבי נתן האט איבערגעשריבן ליקוטי מוהר"ן, האט ער געמאכט א קיצור ליקוטי מוהר"ן, וועסטו קוקן אין די צווייטע תורה, הייבט רבי נתן אן, כי עיקר כלי זיין של איש הישראלי היא תפילה, דא שטייט דא דער רבי זאגט משיח, און דאס איז יעדע איד, וואס איז די געווער פון א איד? תפילה! תפילה! איך רעד צום אייבערשטן, וואס איך דארף בעט איך די אייבערשטער, וואס איך דארף בעט איך די אייבערשטער, נישט קיין חילוק ווער איך בין,. נישט קיין חילוק וואס איך בין, איך בין א זון צו מיין טאטן. נו, טאטע האט אסאך קינדער. יא, אבער איך בין א שוואכע זון. א מענטש זאגט איך בין א שוואכע זון. דו ווייסט די שוואכע, די טאטע געבן זיך אפ מער געווענליך מער מיט די שוואכע קינדער. ווייסטו פון דעם? יא, א טאטע האט א שטוב מיט קינדער, ער איז א למדן, ער איז א דיין, ער איז א שליח. אבער דא האב איך איינעם וואס זיצט מיר דא אינדערהיים, איך ווייס, קען זיך נישט צוזאמנעמען, ער קומט און גייט. א גאנצע טאג טראכט די טאטע פון וועמען? פון וועם טראכט די טאטע א גאנצע טאג? נאר פון דעם קינד, ער קומט, ער גייט, איך ווייס נישט, שבת איז ביי אים די זעלבע זאך ווי אין די וואכן, און עפעס אזוי אויסגעלאשן, אויסגעטריקנט. טאטע א גאנצע טאג טראכט ער נאר וואס קען איך טון מיט דעם קינד, ס'איז פונקט פארקערט, דו קוקסט דיך אזוי אן, איך בין, ס'איז דא די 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 רבנים וואס רעדן צום אייבערשטן, און די ראשי ישיבות, און די דיינים, די שיינע אידן, איך בין דאך אזא סארט, נו דאך פונקט פארקערט. דאך פונקט פארקערט, ביסט דאך אזא קינד וואס די טאטע, א טאטע קען נישט מסיח דעת זיין פון דעם קינד וואס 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 קלאפט עפעס נישט. דאס איז די געווער פון א איד, תפילה, וואס איך דארף בעט איך די אייבערשטער, נישט קיין חילוק ווער איך בין, נישט קיין חילוק וואס איך האב געטון, איך בין אראפגעפאלן, איך האב געטון עבירות, נו, איך זאג רבונו של עולם זיי מיר מוחל, וואס זאל איך טון, איך האב א יצר הרע, איך וויל תשובה טון, איך וויל זיין גוט. וואס איז תשובה? אונז האלט מיר יעצט אין שובבים, וואס איז תשובה? א מענטש מיינט תשובה. מען פארציילט מעשות פון צדיקים וואס האבן זיך אוועק געריסן פון די וועלט, א מענטש טראכט צו זיך, נו, איך בין דאך דא אין די וועלט, וואס קען איך טון, איך, אז ס'פעלט מיך מיין סאפער בין איך אויס מענטש, נישט נאר סאפער פעלט מיך, אז ס'פעלט מיר די צוגעהער צו די סאפער, וואס זאל איך טון מיט פלייש, איך דארף האבן קעטשאפ, איך דארף האבן מאסטערד, איך בין א מענטש וואס איך בין דא אזוי פיין באקוועם דא אויף די וועלט, איך קען אויך רעדן צו די אייבערשטער, יא, זאג פאר די אייבערשטער וואס קוועטשט דיך. גיי אין א זייט, רעד צום אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך איך דארף א ישועה, רבונו של עולם איך דארף א נס, רבונו של עולם העלף מיך. וועסטו קוקן אין די תורה דא, אין אות ג' זאגט דער רבי, אבער ווער ס'איז זוכה צו דעם שווערד, ומי שזוכה לחרב הזה, ווער ס'איז זוכה אז ער רעדט צום אייבערשטן, דארף וויסן וויאזוי מלחמה צו האלטן מיט דעם שווערד, צריך לידע איך ללחום עם החרב, ווייל מיט א שווערד איז א דעינדזשער זאך, מען קען נישט גיין נאר שלא יטה אותו לימין או לשמאל, מיט א שווערד דארף מען קענען צילן, ווען דו ווילסט שיסן איינעם דארפסטו קענען יענעם שיסן, איז וואס איז פשט? איז מוהרא"ש מסביר זייער פשוט אז ווען מען האט תפילה איז פון איין זייט א מענטש ווערט אינגאנצן צובראכן, איך בעט איך בעט איך בעט איך בעט און איך ווער נישט איך ווער נישט געהאלפן. דארף מען בשעת מען בעט דעם אייבערשטן א גאנצע צייט חזר'ן אמונה, הייליגער באשעפער איך ווייס אלעס וואס דו טוסט איז גוט, איך ווייס אלעס וואס דו טוסט איז גוט און דו ביסט די קל אמונה ואין עול צדיק וישר הוא, אבער ס'טוט מיר וויי רבונו של עולם איך וויל געזונטע קינדער, רבונו של עולם איך וויל א אויג איך וויל קענען זען, אזעלכע מעשות מען הערט מעשות ווי אידן פארציילן וואסערע ניסים זיי האבן ווי זיי בעטן דעם אייבערשטן. עס געבט אריין חיזוק פאר יעדן איינעם, איך וועל אויך בעטן דעם אייבערשטן, ס'איז געווען די גאנצע וועלט האט זיך איבערגעדרייט אפאר וואכן צוריק חנוכה, ר' שלום מרדכי איז ארויסגעקומען פון תפיסה, וואס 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 האט זיך איבערגעדרייט? ווייל מענטשן האבן געזען ס'איז דא א זאך ווי תפילה, ס'איז דא א זאך ווי תפילה, איך קען ארויסגיין פון מיין צרה, איך קען ארויסגיין פון מיין תפיסה, איך קען ארויס, פלוצלינג! פלוצלינג קען איך ארויסגיין פון מיין תפיסה. כ'האב געזען אין א גליון שאלות ותשובות, איינער פרעגט א שאלה, וואס טוט זיך, מסתם מיינט מען די, איז געווען די מעשה ביי רבי שלום מרדכי, אבער שטייט נישט דארט די נאמען. וואס טוט זיך, א מענטש האלט אינמיטן עסן א סעודה אין תפיסה, און מען קומט אים זאגן ביסט באפרייט. האסטו געזען די שאלה אין די גליון, אין כולל בענק? דארף ער בלייבן דארט מאכן ברכת המזון אדער ארויסלויפן און בענטשן אינדרויסן? נו. וואס וואס ענטפערסטו אויף אזא שאלה? פשוט, דער מענטש האלט אינמיטן עסן, מ'זאגט אים ארויס. שוין, הייבט זיך יעצט אן א גאנצע. מוהרא"ש האט דערציילט אז איינער פון זיין משפחה האט געהאט א עקסידענט, און אויף אושען פארקוועי האט אריינגע. א קאר האט געמאכט א שארט סטאפ און די גאנצע ווינדשילד האט זיך אויסגעשאסן. שוין. איינער פון מוהרא"ש'ס משפחה. ער קומט ארויס אינדרויסן, קודם קוקן צו ער לעבט, א מענטש ווייסט דאך נאכנישט נאך א. קומט צו לויפן צו אים א איד, איר זענט א מזיק, א בור ברשות הרבים, איר דארפט דא אויסקערן די גלאז, דאס איז א. דאס איז א געהעריגע נזק. נו, וואס מוהרא"ש האט געזאגט ביים שיעור, איך האב געזען דאס, איך האב געזען די חילוק פון א חסידישע איד און נישט א חסידישע איד. א חסידישע איד זעט א מענטש האט א עקסידענט, יעצט איך מאך נישט קיין דיון, איר זענט בסדר, איך קען אייך עפעס געבן צו עסן, צו טרינקען. דא איינער ניין, ער דארף שוין אריינקריכן יעצט אין די, אין די, אין די עומק הדין. ער איז א מזיק, ניין? וואס ווילסטו אז דער מענטש איז געזונט, ברוך השם דער מענטש איז ארויס פון תפיסה. אנטלויף! ניין! אנטלויף פון תפיסה! וואס? כ'זאל צוריק גיין יעצט מאכן ברכת המזון? אנטלויפן פון דארט! איך האלט אינמיטן, איך זיץ אזוי, איך זיץ מיך שוין באקוועם אין מיין, אין מיין, אין מיין צרה, דו ביסט באפרייט! מענטש איז געווארן אזוי פרייליך, מ'האט געטאנצן איבעראל פון דעם, וואס מ'האט געטאנצן? ס'איז געגעבן אזא, אזא מעסעדזש פאר א מענטש, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, איך קען אין איין סעקונדע געהאלפן ווערן! דאס איז מיט יעדע פרט ופרט, מ'קען נישט אנכאפן אלע פרטים, א מענטש מוטשעט זיך מיט א קינד, די קינד פילט אים נישט גוט, מוטשעט זיך אינדערהיים, מוטשעט זיך מיט זיך אליינס, מיט די מח, היינט איז א מענטש א נייע וועלט, ס'דא מער טערעפיסטן פון דאקטוירים, יעדע צווייטע דירה זיצט א מענטש און העלפט טערעפי, העלפט א מענטשן פאר פאוביעס, פאר מחשבות, פאר פחדים, פאר ענקזייעטיס, יעדע צווייטע מענטש, יעדע צווייטע מענטש, פאוביעס, אבסעשאנס, וואס איז די רפואה? נישטא קיין רפואה פאר דעם, אוודאי מען דארף גיין צום טערעפי, מען דארף, טערעפי איז אזוי ווי, ס'דא א עקסידענט, דא אייביג דא מענטשן וואס שטייען און מאכן, נו, רוקטס ענק, סדרנים, טערעפי איז געמאכט אזוי ווי צו בארואיגן די מענטש, מען נעמט קער, מען טוט עפעס, אבער למעשה אויסצוהיילן? נאר אמונה היילט אויס א מענטש, ווען א מענטש איז עפעס אין מח, די מח איז נישט בסדר, נאר אמונה היילט אויס א מענטש. סאו זאל איך זיצן אינדערהיים און ציטערן? ניין, מען דארף קער נעמען. טוט זיך אן אזא אראנדזשע וועסטל און מען קאנטראלט די טרעפיק. האסט אמאל געזען די מענטשן וואס וואס אלעס איז בסדר, רוקטס ענק, וואס הייסט בסדר? דא איז א עקסידענט, דא איז א אומגליק. רוקטס ענק, מען נעמט קער, ס'טוט זיך. דאס איז אזוי א בחינה פון טערעפי. נישט חס ושלום אז איך זאג אז מענטשן זאלן נישט גיין אויף טערעפי. אבער אויסהיילן א מענטש היילט נאר אויס א מענטש אז דער מענטש בעט דעם אייבערשטן, אז א מענטש האט אמונה, בפרט א מענטש האט אין מח צער, א מענטש האט שלעכטע מחשבות, דאס איז וויפיל דו רעדסט מיט מענטשן, קומט אויס דאס נאך דארף מען רעדן פון דעם אזוי סאך, ווייל יעדער צווייטער מענטש קומט זאגן עפעס אין זיין מח איז נישט מסודר, מחשבות זרות, מחשבות זרות, ער גייט שטארבן, ער גייט שטארבן, איך פיל נישט גוט, איך פיל נישט גוט, וואס גייט זיין, וואס גייט זיין. אפשר א פייער, אפשר א פייער, אפשר גנבים, אפשר גנבים, א מענטש נעבעך, אינדרויסן זעט ער אויס ווי א מסודר'דיגער מענטש, אבער די מח אינעווענדיג איז אים נישט מסודר, נעבעך אויפגעגעסן, נעבעך פון פון זיך פייניגן, זיך פייניגן. וואס איז די עצה פאר אזא מענטש? אמונה, אמונה, בוא אל פרעה, נישט גיי צו פרעה, קום, קום מיט מיר, דארפסט גיין עפעס ערלעדיגן? קום, אייבערשטער, איך גיי מיטן אייבערשטן, איך טו עס מיטן אייבערשטן, אז א מענטש לעבט מיט אמונה האט ער א אנדערע לעבן. ווער געבט פרנסה פאר א מענטש? נאר דער אייבערשטער געבט פרנסה פאר א מענטש. מוטשעסט דיך? ווער מאכט זאלסט דיך מוטשענען? ער איז שולדיג, און ער איז שולדיג, און ער איז שולדיג, און ער איז שולדיג. פיין. שולדיג, באשולדיג די גאנצע וועלט. באשולדיג די גאנצע וועלט. וואס וועסטו האבן? ווער געבט פרנסה פאר א מענטש? נאר דער אייבערשטער געבט פרנסה. נו, וועסטו זאגן, דעמאלטס קען איך זיצן אזוי אינדערהיים, איך דארף איך שוין נישט גיין ארבעטן? ניין, דער אייבערשטער זאגט, דו דארפסט גיין ארבעטן. אבער מאך נישט קיין מציאות פון דעם סיבה, מאך נישט קיין מציאות פון דעם זאך וואס דו טוסט, דאס איז די וועג וויאזוי דער אייבערשטער ברענגט דיך אראפ די פרנסה, וויאזוי דער אייבערשטער ברענגט דיר די דיין געלט, וויאזוי דער אייבערשטער ברענגט דיר דיין ישועה, אבער ווער געבט די פרנסה? ווער געבט די געלט? די אייבערשטער געבט די געלט פאר א מענטש. נו, א אינגערמאן שרייט צו ס'דרוקט אים, וואס זאל איך טון? איך האב נישט קיין פרנסה, וואס זאל איך טון? ס'קוועטשט מיר, וואס זאל איך טון? איך קען נישט קאווערן. לאמיך נאכאמאל גיין צו די אייבערשטער, לאמיך גיין אין שול דאווענען. אז מען דאווענט שחרית מנחה מעריב מיט מנין, דאס איז א סגולה צו האבן פרנסה, מוהרא"ש האט עס גע'חזר'ט און גע'חזר'ט און גע'חזר'ט. ווער ס'וויל האבן א דבר שבמנין, ווילסט האבן געלט, א דבר שבמנין, דאווען מיט מנין, קום אין שול, קום אין שול דאווענען, קוק נישט, קוק נישט וואס דו האסט געטון, וואס דו גייסט טון, ווער דו ביסט, איך בין יא חשוב, איך בין נישט חשוב, איך בין אהער, איך בין אהין, איך גיי אין שול, איך דארף גיין אין שול, איך מוז גיין אין שול דריי מאל א טאג, יא אבער קיינער דארף מיך נישט, מען געבט מיך נישט קיין עליה, א צווייטער האט א פראבלעם, מען געבט מיך צו סאך עליות, דו קום צום אייבערשטן, די בית מדרש באלאנגט פארן אייבערשטן, זיי דיך נישט מבלבל פון קיינעם, קוק נישט אויף קיינעם, היינט איז דא שולן וואס זענען מער שולן פאר גרויסע שולן וואס דא מניינים איינס נאכן צווייטן, קיינער האט אפילו נישט צייט צו קוקן אויף א צווייטן, קיינער האט אפילו נישט צייט צו טראכטן פון א צווייטן, א מענטש מיינט די גאנצע גאס קוקט יעצט אויף מיר, די גאנצע גאס ווייסט יעצט אז מיין ווייב האט געשריגן אויף מיר. מען זעט נישט אויף מיך, איך וואק ארויס פון מיין הויז, ווי גיי איך? יעדער ווייסט יעצט איך האב א, קיינער טראכט נישט. איך געדענק איך האב געעפנט די ישיבה, מען האט געווארפן פאשקעווילן אויף מיר, די מעשה איז מיר א מורא'דיגע מעשה, און איך פארצייל עס נאכאמאל און נאכאמאל ווייל מען זעט וויאזוי מוהרא"ש האט געקוקט און מוהרא"ש האט מחזק געווען א מענטש, שוין. איך האב אויפגעהויבן א פאשקעוויל און איך בין געגאנגען ווייזן פאר מוהרא"ש. מוהרא"ש קען נישט קודם אוועק מאכן, דארף דאך, מען קען דאך נישט יענעם זאגן אה שטותים, ס'איז אויך א לימוד אז א מענטש רעדט מיט מענטשן. אה, שטותים והבלים, דו ליידסט נישט. ס'הייסט איך לייד נישט. קודם האט ער גענומען דעם דעם צעטל און געקוקט אזוי און געליינט אויפן קול נאך אפאר שורות זאגט ער אה, ווער האט צייט צו טראכטן פון א צווייטן? דו גייסט אין גאס, דו מיינסט א מענטש, א מענטש זעט פאשקעווילן, ווער ווער קוקט אויף פאשקעווילן? יעדער גייט דאך ארום מיט זיין פעקל. דו גייסט אין גאס, דו מיינסט די גאנצע גאס האט זיך יעצט אפגעשטעלט, מען רעדט פון דיר. ס'איז נישט אזוי. א נארמאלער מענטש גייט אין גאס, אוי איך דארף גיין דעקן דעם באנק, אוי וואס טו איך יעצט, איך דארף א שידוך פאר מיין זון, איך דארף א ישיבה פאר מיין זון, די טאכטער עפעס קומט זיך נישט אויס, ער גייט זיך יעצט אראפבייגן, נעמען א צעטל, הא, ער האט גע'גנב'עט פון יענעם, ער איז א שייגעץ, יענער זאגט ער איז א שייגעץ, ווער קוקט אויף יענעם? דאס איז א מורא'דיגע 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 חיזוק געווען פאר מיר, נאך א חיזוק האב איך געהאט, איך האב געזאגט פאר מוהרא"ש איך קען נישט גיין אין גאס, מענטשן, איך האב בזיונות פון מענטשן, מען לאכט, זאגט מוהרא"ש קוק וואס דער רבי זאגט אין ספר המידות, דער רבי זאגט אין ספר המידות ווער ס'היט זיך די אויגן ווערט ניצול פון בזיונות. נו, איך האב געלערנט דעם ספר המידות, איך האב דאך געוואוסט פון דעם ספר המידות. מוהרא"ש, פשטות, ווער ס'געבט אכטונג היט זיך די אויגן פון שמוץ. זאגט מוהרא"ש, ניין, מי ששומר את עיניו, וויאזוי ווייסטו אז יענער לאכט פון דיר? דו קוקסט ארום. יא, אוי, דוד לאכט פון מיר. אוי. גיי אין גאס, היט די אויגן, קוק אראפ, דו זעסט נישט קיינעם. פשי, פלאי פלאים, קענסט גיין אויף שמחות, קענסט גיין אין בית מדרש, יא, מענטשן האלטן זיך אין איין אויסדרייען, קוקן צו איינער קוקט אויף מיר, אוודאי קוקט מען אויף דיר, מען קוקט וואו דו קוקסט, ווער טראכט פון דיך? מוהרא"ש האט דערציילט אזוי סאך מאל די מעשה מיט א איד איז געקומען צום רב, ער האט א דין תורה מיט די לבנה, וואו ער גייט די לבנה וואקט אים נאך, און די לבנה הערט נישט אויף קוקן אויף אים, האט דער רב גלייך פארשטאנען מיט וועם ער האט צו טון, זאגט ער קוק אהער, מען דארף הערן ביידע צדדים, קום צוריק נאך אפאר טעג לאמיר גיין פרעגן די לבנה וואס ער האט מיט דיר. קומט צוריק נאך אפאר טעג, זאגט אים דער רב, יא, די לבנה טענה'ט אז דו הערסט נישט אויף צו קוקן אויף אים, קוקט ער, וואקט ער דיך נאך, אז דו וועסט אפטשעפענען פון אים, טשעפעט דיך אפ פון אים, אבער דו געסט נאר איין קוק אויף אים, קוקט ער שוין צוריק. שוין איז ער אהיים געגאנגען שלום שלום על ישראל. דו האלטסט אין איין קוקן צו דו וואקסט מיך נאך, קוקסט מיך נאך, אוודאי וועל איך דיך נאכוואקן. נו, א מענטש טראכט, איך קען איך קען יעצט נישט גיין צווישן מענטשן, די גאנצע וועלט האלט יעצט מיט מיין מעשה, אז איינער געשריגן אויף מיך, אדער איך קום יעצט פאר איינעם געלט, אדער איך האב יעצט א צרה. ווער טראכט פון דיך? יעדער איינער ביזי מיט זיך. גיי ארויס, גיי אין שול, דאווען שחרית מנחה מעריב, שפאר זיך נישט איין. דא נעבעך מענטשן, ער פאלט אריין אין אזא מין קטנות, אז ער שפארט זיך איין אין תפיסה, דער רבי זאגט ווער ס'גייט נישט ארויס פון שטוב איז נחשב כמו תפיסה. אין ספר המידות ס'דא מענטשן וואס זיצן האבן זיך אליינס אריינגעטשעקט אין תפיסה. ס'דא אזוי ווי נעבעך מענטשן וואס ליידן נעבעך אויפן מח אויף די שלעכטע מחשבות, איז דא מענטשן וואס זיי רופן אליינס, זיי בעטן אליינס מ'זאל זיי איינשפארן אין שפיטאל. איך האב יסורים, שפאר מיך איין, נעם קער פון מיך, נו. ס'איז שוין א האלבע ישועה, ווייל די עיקר פראבלעם איז מיט א משוגע, מיט איינער וואס האט שלעכטע מחשבות, ער טענה'ט איך האב שלעכטע מחשבות, דו האסט שלעכטע מחשבות, איך האב אבסעשאנס, דו האסט אבסעשאנס, וועגן דעם דארף מען זיך שלאגן מיט זיי, אבער נאכדעם דא מענטשן, איך גיי אריין אין שפיטאל, טוטס מיר א טובה, נעמטס קער פון מיך, איך קען מיך נישט אן עצה געבן, איך לייד, איך האב יסורים, איז דא מענטשן ער שפארט זיך איין אין תפיסה, איך גיי נישט ארויס פון דערהיים, וואס איז געשען? מען האט מיך, מען האט מיך פארשעמט, נו, אדער איך ווייס וואס, מען האט אנגעטראגן א שידוך און ס'איז געווארן אויס, די גאנצע גאס האט שוין געשמועסט, די גאנצע וועלט האט שוין געשמועסט, די גאנצע וועלט האט זיך יעצט אפגעשטעלט מען רעדט פון דיר, די גאנצע וועלט האט זיך אפגעשטעלט מען רעדט פון דיר. וואס איז? א מענטש לעבט אין אזא קטנות, ער פאלט אריין אין שטוב, שפארט זיך איין, מאכט צו די ווינדאו שעידס, מאכט צו די טירן, ששש, קיינער זאל נישט קוקן, קיינער קוקט נישט, קיינער קוקט דיך נישט אן, קיינער טראכט נישט פון דיר, אבער אין מח איז ער אזוי צובראכן, אז ער שפארט זיך נעבעך איין און זיצט אינדערהיים, וואס גייסטו נישט אין בית מדרש, גיי דאווען, מען מוז גיין דאווענען, דו וועסט גיין דאווענען וועסטו געהאלפן ווערן, אז דו וועסט גיין דאווענען וועסטו האבן פרנסה. ס'איז א מורא'דיגע נסיון היינט פאר אינגעלייט, ווייל אינגעלייט דארפן שוין זיין היינט ממש צופרי אין די ארבעט. ווען גייסטו דאווענען? באלד, באלד גיי איך דאווענען. ווען באלד? ווען באלד? באלד, באלד, קודם טשעק איך מיינע אימעילס, איך טשעק די באנק, איך טשעק קודם וואס איך דארף טון, און אפשר גייסטו שוין דאווענען? באלד גיי איך דאווענען. זאג מיר, דו ווייסט מ'קען שוין נישט דאווענען? קענסט שוין נישט לייגן קיין תפילין, ווינטער געסט דיך א דריי דו קענסט שוין נישט לייגן קיין תפילין, ווען דאווענסטו? וועגן דעם ביי די רבי איז געווען א מורא'דיגע יסוד, די ערשטע זאך צופרי איך גיי דאווענען, יא אבער איך בין נישט מסודר, דאווען, דאווען נישט מסודר, ווייל באלד דאווענסטו נישט, באלד דאווענסטו נישט. קען גיין אנגעטון מיט א בעקיטשע, ער קען גיין אנגעטון שיין ווי א שיינע איד, און קיינער ווייסט נישט אז ער דאווענט נישט, פשוט כמשמעו, ער דאווענט נישט. ער קען אפילו זאגן דעות אין בית מדרש, מען האט נישט געהאלטן פון אים, און פון אים האט מען יא געהאלטן, זעט אויס כאילו ער איז עפעס א גאנצע מר בר רב אשי, דו דאווענסט נישט, דו האסט נישט געדאווענט. שחרית מנחה מעריב, דאס איז א יסוד היסודות, זיי א פשוט'ע איד, זיי א פשוט'ע איד, גיי אין שול דאווען שחרית מנחה מעריב. פון וואס קומט עס? איך ווייס נישט, איך בין צובראכן און מענטשן קוקן, אין די שול קען איך נישט גיין ווייל איך בין שולדיג פאר אים געלט, און אין די שול קען איך נישט גיין ווייל דא טויג נישט דאס. דו קומסט נישט צו קיינעם, קום אין בית מדרש, זעץ זיך אוועק, דאווען, דאווען. ס'איז געקומען אמאל א איד צו ר' נתן, האט ער געזאגט פאר ר' נתן אז ער וויל אים פארציילן וואס ער גייט טון, ער פלאנט צו אנטלויפן פון דעם שטאט, ווייל די גאנצע, ער האט געהאט א גרויסע גמ"ח, כ'ווייס נישט צו א גמ"ח, צו ער האט געהאט א גרויסע אינוועסטמענט, מענטשן האבן אינוועסטעד ביי אים געלט, מעשה בכל יום, יא, מ'גייט צו א אינגערמאן נאך די חתונה, האסט אוועקגעלייגט געלט, כ'האב פאר דיר א גוטן אינוועסטמענט, לייג אריין ביי מיר פופציג, פופציג טויזנט דאלער, הונדערט טויזנט דאלער. איך זאג דיר ס'איז קלארע חשבונות, איך ווייז דיר עס פען און פעיפער. אזוי מענטשן, דא פארלוירן פופציג אלפים, דא פארלוירן הונדערט אלפים, קען זיין איך רעד צו ענק צו קליינע נאמבערס, עטס האטס גרעסערע השגות, פארלוירן דא, פארלוירן דארט, אבער א מענטש, א חשוב'ע מענטש געווען אין בית מדרש, די גאנצע עולם טראסט אים, ער זאגט פאר ר' נתן אז נאך אביסל קומט ארויס די סוד, און די עולם וועט וויסן אז איך בין א אנזעצער, איך מוז אנטלויפן, פרעגט אים ר' נתן וואו וועסטו אנטלויפן? כ'האב אין א ווייטע שטאט וואו מ'וועט שוין נישט קענען אנקומען צו מיר פון דא האב איך עפעס א קאזין. זאגט אים ר' נתן, איך זאג דיר שוין וויאזוי ס'גייט אויסקוקן די גאנצע פרשה. דו גייסט אנקומען צו דיין קאזין, וואס גייט ער דיך, ער וועט דיך פרעגן שלום עליכם, וואס קען איך דיר העלפן? וואס וועסטו אים זאגן? ביסט אהער געקומען וואוינען? וועט ער פרעגן פארוואס? וועסטו אים פארציילן ביסט א אנזעצער? קיינער וויל נישט ארייננעמען קיין אנזעצער. וועט ער געבן קוים קוים שלום עליכם מיט די שפיץ פינגערס און זאגן אז איך בין פארנומען יעצט און קום צוריק, קאל מיך צוריק און שפעטער, נאכדעם שוין פארשפארן די טיר וועט דיך נישט נעמען. אנטלויף צום אייבערשטן! פרעגט אים ר' נתן, וואס הייסט אנטלויף? ער פרעגט ר' נתן, וואס הייסט אנטלויף צום אייבערשטן? זאגט ער אים, זעץ זיך אריין אין בית מדרש, מיט א תהלים, מיט א חומש, מיט א משניות, מענטשן גייען קומען, מענטשן וועלן שרייען אויף דיר, מענטשן וועלן דיך מבזה זיין, ביסט מיר געווארן א שיינע איד, האסט אנגעפאנגען זאגן תהלים יעצט, ביסט א גנב, האסט חובות, דו ענטפער נישט קיינעם. אזוי האט ער געטון, איז דורכגעגאנגען אפאר טעג און די גאנצע שטאט האט אנגעפאנגען צו רעש'ן אז ער האט אנגעזעצט די געלט, און מען טרעפט אים אין בית מדרש מיט א תהלים, מען האט אים אנגעפאנגען ווארפן האנטוכער, מען האט אים אנגעפאנגען ציפן, דו שיינע איד, מאכסט דיך באטעמט דא, באצאל, באצאל! ער האט נישט וויסנדיג געמאכט, ער האט געזיצן און געלערנט זיינע שיעורים, ביז מענטשן האבן געטראכט לאמיר רעדן מיט אים, האט מען געזען אז ער איז נישט שולדיג, ער האט פארלוירן די געלט, ער האט אויך געמיינט ער וועט מאכן ביזנעס, האט מען אים אנגעפאנגען צוזאמצושטעלן מעמדות, ער זאל קענען עפעס האבן א שטיקל פרנסה, און צום סוף האט ער צוריק באצאלט אלע חובות, ווייל אז ער איז געגאנגען מיט ר' נתן, אז מען האט א ערליכע איד, מען האט א צדיק, האט ר' נתן פונקטליך גע'עצה'ט וויאזוי ער זאל באצאלן, צוביסלעך, גיי אביסל נאך געלט, פארדין אביסל, ביז ער איז ארויסגעקראכן פון אלעס. זעט מען פון דעם אז א מענטש האט אסאך מאל א צרה, באהאלט זיך, באהאלטן איז נישט קיין עצה, אנטלויפן איז נישט קיין עצה, יא אבער איך קען נישט ארויסגיין אין גאס, די גאנצע גאס שמועסט פון מיר אז איינער פון מיינע קינדער איז עפעס געשען, איז אפגעפארן. מען שמועסט סיי ווי, די שמועסער שמועסן, און די מענטשן וואס האבן נישט קיין צייט צו שמועסן שמועסן סיי ווי נישט. דו דארפסט אנגיין אין לעבן, קום אין שול, דאווען שחרית מנחה מעריב, נישטא אזא זאך איך גיי נישט אין שול, איך באהאלט מיך אין שול, קום דאווען שחרית מנחה מעריב, וועסטו זען אז דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, וועסט האבן פרנסה. פרוביר עס אויס, א עצה פון א צדיק, א סגולה פון א צדיק, מוהרא"ש זאגט דאווענסט מיט מנין וועסטו האבן דבר שבמנין, פרובירטס עס אויס. ס'איז זייער שווער ווינטער, ווען מ'ענדיגט ארבעטן, ווען ענדיגסטו ארבעטן? ווען? מ'ענדיגט ארבעטן פינעווע, זעקסע, און מענטש טראכט קוק אהער, איך גיי נאר אהיים עסן סאפער, און איך וועל שוין שפעטער ארויסגיין. ווען גייסטו ארויסגיין דאווענען? ביסט דאך א אויסגעקוועטשטע מענטש, ביסט קוים געשלאפן די נאכט דריי שעה, ביסט אויפגעשטאנען צופרי פארטאגס, ביסט געלאפן ארבעטן, און דו גייסט ארויסגיין, וואו גייסטו ארויסגיין דאווענען מעריב? גיי דאווען מעריב. יא אבער איך וויל סייווי ארויסגיין שפעטער, וועסט סייווי ארויסגיין שפעטער, קודם דאווען מעריב, גיי נישט אהיים, די חז"ל זאגן אז א מענטש זאל נישט גיין זאגן איך גיי נאר אהיים אביסל עסן, איך גיי נאר אהיים אביסל, כאפ נאר א קליינעם דרימל אויפן קאוטש און איך גיי באלד דאווענען, דו דאווענסט נישט, דו דאווענסט נישט קיין מעריב, דו דאווענסט נישט קיין מעריב, אסאך מאל די חידוש איז אז דער מענטש כאפט אליינס נישט אז ער דאווענט נישט, ער כאפט אליינס נישט אז ער דאווענט, יעדער דאווענט, וואס דארף מען רעדן פון דעם? דו דאווענסט נישט. וואס הייסט איך דאווען נישט? האסט היינט געדאווענט? היינט טאקע מנחה, ווי האב איך געדאווענט? מנחה האב איך נישט געדאווענט היינט. נעכטן האסטו געדאווענט מנחה? א מענטש אז ער האט נישט קיין האט נישט קיין צדיק, דער רבי זאגט וואס ס'איז דא א זאך ואנכי הסתר אסתיר פני, ס'איז דא אמאל א מענטש ער איז אין הסתרה, איך ווייס איך בין ווייט פונעם אייבערשטן, איך ווייס איך דאווען נישט, איך לערן נישט, מיינע אויגן היט איך נישט, מיין מויל היט איך נישט, מיינע מחשבות היט איך נישט, מיינע מעשים, איך ווייס איך בין, דער אייבערשטער איז באהאלטן פון מיר, אבער איך ווייס אז דער אייבערשטער איז באהאלטן, נאכדעם דא א הסתרה שבתוך הסתרה, ס'דא אמאל א מענטש, איים אקעי, איים סעטלד, חיזוק חיזוק חיזוק, ברסלב ברסלב ברסלב, טו מיר א טובה, וואס פעלט דיך? א נארמאלע מענטש, זיי א נארמאלע מענטש, חסידישע איד. זאג מיר, דו ווייסט דו דאווענסט נישט? ווער דאווענט נישט? ווער לערנט נישט? ווער לייגט נישט קיין קריאת שמע? ווער גיסט נישט אפ קיין נעגל וואסער? כ'מיין, נאכאמאל, וואס הייסט אלץ ערליכע אידן? אינגערמאן, דאווענסט נישט, דארפסט גיין דאווענען, קריאת שמע, קריאת שמע דאס איז פאר קינדערגארטן, שוין לאנג פארגעסן אז ס'דא אזא זאך, ווייסט קריאת שמע, ליינסט קריאת שמע? ווייסט וואס דו ווילסט פון מיר? וואס דארף מען רעדן פון די זאכן? רעד עפעס ענינים, גוטע ענינים. זיי א איד, זיי א פשוט'ע איד, דארף גיין דאווענען. ס'קומט גלייך אינמיטן טאג, דו כאפסט דיך די ערשטע לאנטש, האסט א מנין אין די געגנט, לויף דאווען מיט א מנין, האסט נישט קיין מנין, ביסט א משגיח ערגעץ אין בויבעריק, אדער ביסט ערגעץ אין א וועירהאוז און נישטא קיין מנין, שטעל זיך אוועק, וואש דיין הענט, דאווען, כ'וועל דאווענען שפעטער, ווי שפעטער? ווי שפעטער גייסטו מעריב? ווי? איך שוין דאווענען, איך שוין דאווענען ביי א שמחה. דו דאווענסט נישט, דו דאווענסט נאכדעם דערמאנסט דיך אין בעט, וואס טראכסטו? ארויסגיין פון בעט, נישט ארויסגיין פון בעט, איך שוין מארגן דאווענען צוויי שמונה עשרה'ס, ביסט דאך נאך שולדיג צען פון נעכטן. אזוי איז נעבעך א מענטש, ער כאפט זיך נישט, ער כאפט זיך נישט אז ער דאווענט נישט. עס קומט נעבעך פון צובראכנקייט, נעבעך מענטשן זענען אזוי אזוי אויסגעקוועטשט היינט צו גיין ברענגען פרנסה, מענטשן זענען ממש. ווער ס'וואוינט דא אין שטאט און דארף צאלן רענט, wow ווי מ'ארבעט פון צופרי ביז ביינאכט, קוים קוים וואס מ'אטעמט, קוים קוים וואס מ'קען עפענען די אויגן און זען, מ'שלאפט איין אינמיטן ארבעטן, מ'שלאפט איין שטיידיגערהייט, אבער אז א מענטש נעמט דעם רעבן, דער רבי איז מיין וועג ווייזער, איך וועל פאלגן די רבי, איך וועל נעמען די נקודות וואס די רבי לייגט אראפ, די רבי האט גערעדט די לעצטע תורה וואס די רבי האט גערעדט אין לעבן איז געווען וועגן שחרית מנחה מעריב, אז מ'דאווענט שחרית מנחה מעריב איז מען א איד. איז מען א איד, האלט מען זיך א איד, בלייבט מען א איד. ס'איז זייער א וויכטיגע זאך, מען מוז גיין דאווענען, מען מוז גיין, קוק נישט וואס איז געווען נעכטן, קוק נישט וואס גייט זיין מארגן, היינט, וואס איז יעצט? יעצט גיי איך דאווענען מעריב נאכן שיעור. אבער וואס הייסט, איך האב דאך נישט געדאווענט קיין שחרית, יעצט גיי איך דאווענען מעריב. איך גיי דאווענען, איך נעם א סידור, זעץ זיך אוועק, איך גיי דאווענען, די אייבערשטער וועט הנאה האבן פון מיין דאווענען, איך וועל הנאה האבן פון מיין דאווענען, מיין נשמה וועט הנאה האבן פון מיין דאווענען, און די דאווענען וועט מיך ברענגען אלע ישועות, וועט מיר ברענגען פרנסה, עס וועט מיר ברענגען שלום בית, עס וועט מיר ברענגען קינדער, נחת פון קינדער, אלעס וועל איך האבן אז איך גיי צום אייבערשטן. איז דאס מ'הייבט אן די וואכעדיגע סדרה, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, קום מיט מיר צו פרעה, נישט גיי, קום מיט מיר, איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר א גאנצן טאג, לעב מיט מיר, נישט איך גיי גיין דא, איך גיי נישט נערגעץ, איך קום, איך קום מיטן אייבערשטן, יעצט גיי איך קומען אהיים, איך קום צום ארבעט מיטן אייבערשטן, און איך קום אין בית מדרש מיטן אייבערשטן, און איך דארף יעצט גיין, וואס איך דארף ערלעדיגן, קום איך מיטן אייבערשטן, נישט איך גיי, איך דארף ערלעדיגן, און איך גיי טון, און איך גיי מאכן, אזוי ווי א מענטש הייבט זיך אן איינרעדן אז ער קען עפעס מאכן, דעמאלט זעט ער שוין פונקטליך וואס ער קען מאכן, קומט די דורכפאל. וואס די חזל זאגן ביי ביי משה רבינו האט געשיקט די אידן מלחמה האלטן מיט עמלק, משה רבינו איז געזיצן מיט די מיט די הענט אויף ארויף, כל זמן משה רבינו האט געהאלטן די הענט אויף ארויף האבן די אידן מנצח געווען, משה רבינו האט אראפגעלייגט די הענט האבן די אידן פארלוירן, פרעגן די חזל וואס משה רבינו'ס הענט מאכן מלחמה? וכי ידיו של משה עושה מלחמה? נאר ווי לאנג משה רבינו האט געשריגן קוק ס'דא, מ'קומט זאגן פאר משה רבינו ס'איז ביטער ס'איז ביטער, האט ער געוויזן מיט די הענט אויף ארויף, דער באשעפער איז דער באשעפער, מען דארף גיין צום אייבערשטן, מען דארף בעטן דעם אייבערשטן, אז מען בעט די אייבערשטער, מען גייט מיט די אייבערשטער, האט מען מנצח געווען, אזוי ווי מען האט פארגעסן פון די אייבערשטער, האט מען פארלוירן די מלחמה, דאס גייט ארויף אויף יעדן איינעם, עמלק דאס איז נישט א עמלק וואס איז געווען, עמלק זיצט ביי יעדן איינעם אין הארץ, און ער וויל אים נאר אריין ברענגען ספיקות און בלבולים, און וואס וועט זיין, און וואס וועט זיין, און למעשה וואס וועט טאקע זיין, איך מיין נאך טאקע טאקע וואס וועט טאקע טאקע זיין. איך קען דאך נישט אזוי ווייטער אנגיין. און משה רבינו ווייזט מיט די הענט, הער נישט אויס דיינע מחשבות, קוק צום אייבערשטן, זאג א ווארט פונעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, רבונו של עולם, דאס האט אונז דער רבי אויסגעלערנט א מתנה, אז א מענטש זאל זיך צוגעוויינען רעדן צום אייבערשטן אויף אידיש, אויף זיין שפראך, וואס ס'דרוקט מיך, וואס ס'באדערט מיך, באשעפער העלף מיך, באשעפער איך דארף א ישועה, באשעפער איך דארף פרנסה, דאס איז זייער וויכטיג אינגעלייט זאלן וויסן, אויב ס'מאכט זיך אסאך מאל אין לעבן. מען האט נישט קיין פרנסה, די ביזנעס גייט נישט, כ'האב פארמאכט מיין ביזנעס. סתם זיצן און האבן א ביזנעס און דערלייגן געלט, כ'האב נישט קיין ביזנעס. איז דארף מען געדענקען יעצט דארף איך זיין קלוג נישט צו פארלירן נאך זאכן. כ'האב שוין איין זאך פארלוירן יעצט, מיין ביזנעס. וואס נאך האסטו חוץ דיין ביזנעס? האסט דאך נאך זאכן. האסט א ווייב? יא, ברוך השם. קינדער האסטו? געלויבט די אייבערשטער. דו קענסט נישט וועגן איין פראבלעם אלעס פארלירן. א אינגערמאן האט נישט קיין שכל, אנשטאט איך האב פארלוירן מיין ביזנעס, וואס טוט ער? זיצט אינדערהיים א גאנצן טאג. אינגערמאן, דו גייסט פארלירן נאך עפעס. דו גייסט פארלירן דיין ווייב און קינדער. מען קען נישט זיצן אינדערהיים א גאנצן טאג. מען קען נישט זיצן אין שטוב, נישט דא אזא זאך. גיי ארויס אביסל, די ווייב דארף האבן איר צייט. א פרוי דארף, די בעסטע קאפל, די בעסטע שלום בית, קען נישט זיצן א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. נישטא אזא זאך. ווי שטארק מען זאל זיך ליב האבן און ווי שטארק מען זאל זיך פארשטיין, מענטש דארף האבן זיין צייט. אזוי איז עס, נו. אפילו לאמיר זאגן ביידע ארבעטן, מאכט זיך אסאך מאל ביי א קאפל ביידע ארבעטן. נו, ביידע ענדיגן ארבעטן צוזאמען. לאז אביסל א ווייב אהיימקומען, לאז איר האבן איר, זי, זי קען נישט 24 שעה זיין מיט דיר, דו פארשטייסט? זי זאל אהיימקומען, נעמען איר צייט, זיך קענען אביסל צו זיך קומען, זיך קענען אביסל אטעמען, און נאכדעם וועסטו קומען, נאכדעם וועסטו הנאה האבן דא אינדערהיים. אבער א מענטש פאלט אריין אין א יאוש, זיצט ער אינדערהיים מיט די ווייב מיט די קינדער, אלעס גייט אים חרוב. אדער חס ושלום, דער אייבערשטער זאל אפהיטן אז א קינד גייט אוועק, גייט אוועק פון וועג, גייט אוועק האלבוועגס פון וועג, למחצה, לשליש ולרביע, דו קענסט נישט אפשטעלן יעצט דיין לעבן, קענסט נישט אפשטעלן דיין לעבן, נעבעך א. דו הערסט מעשות פון בחורים, בחורים זאגט מיר וואס וואס, איך האב נישט וואס אהיימצוגיין זאגט מיר א בחור, איינער פון מיינע געשוויסטערס האבן זיך צוטיילט, און אהיים געקומען און עפעס חרוב ונחרב אויף דאופ, און זייט דעמאלטס מיין מאמע זיצט איינגעשפארט אין צימער, זי וויל נישט ארויסקומען. ס'איז זייער, פון איין זייט דארף מען זייער רחמנות האבן און פארשטיין די עלטערן, דאס קען מען נישט פארשטיין, דער אייבערשטער זאל אפהיטן אז מען האט א קינד וואס גייט אוועק, הייבט אן דאופ, רחמנא לצלן, מ'קען נישט, איינער וואס איז אויף דאופ קענסט נישט רעדן צו אים, קענסט נישט רעדן צו אים, מענטש איז נישט ביי זיך, נישט דא, אויב דו רעדסט צו א שיכור, בעטסט דיך צו א שיכור, און ער ענטפערט דיר, נישטא, דער מענטש איז נישט דא. אייבערשטער זאל אפהיטן, און יעצט וועסטו די גאנצע משפחה פארלירן וועגן דעם? יעצט וועסטו די גאנצע משפחה פארלירן וועגן דעם? זייער שווער אראפצושלינגען דאס, דו האסט צו בעטן דעם אייבערשטן יעדן טאג, הייליגער באשעפער, דו ביסט דער באשעפער פון די וועלט, און דו געבסט שכל פאר מענטשן, אתה חונן לאדם דעת, שיק אריין דעת פאר מיין זון, שיק אריין שכל פאר מיין טאכטער, זי זאל צוריק קומען צו דיך, זי זאל איינזען אז דאס איז נישט גוט, די חברים זענען נישט גוט. אבער יעצט דארף איך ווייטער אנגיין מיטן שטוב, איך מוז ווייטער אנגיין מיטן שטוב, איך קען נישט יעצט, שוין, איך קען נישט, געענדיגט, אויפגעגעבן, אויפגעגעבן. זעט אז אין די חזל פארציילען אין מסכת תענית אז ס'איז געווען אין די צייטן פון שמואל בר נחמני איז געווען א הונגער מיט א מגיפה, און ווען מ'איז געקומען פרעגן וואס זאל מען מאכן א תענית, ווייל חזל זאגן מ'קען נישט מאכן א יום תפילה פון צוויי צרות. לערנט עס ארויס פון פסוקים, מען קען נאר מאכן א יום תפילה פאר איין זאך אויף אמאל. נו וואס זאל מען טון? דא פון איין זייט איז דא א מגיפה, מענטשן שטארבן, און פון די אנדערע זייט, ס'רעגנט נישט, דא גייט זיין א, דא גייט זיין הונגער, נישטא וואס צו עסן. האבן זיי געזאגט, אקעי, ווייסט וואס, אונז וועלן ענדערש בעטן דעם אייבערשטן אז די מגיפה זאל זיך אויפהערן, מענטשן שטארבן, א עפידעמיע, ס'פארט ארום עפעס א מחלה, און די הונגער וועלן מיר סובל זיין. האט ער געזאגט ניין, שמואל בר נחמני האט געזאגט פארקערט, צום בעטן דעם אייבערשטן זאל געבן שפע, און אז דער אייבערשטער וועט געבן פרנסה וועט ער דאך עס געבן פאר לעבעדיגע, ניין? וועט דאך נישט מאכן עס זאל קומען שפע אין וואסער, וועט דאך מאכן אז אונז זאל מען, וואס איז פשט פון דעם? פארוואס מאכט מען נישט קיין יום תפילה פון צוויי פון צוויי צרות צוזאמען? וואס די פראבלעם צוזאמצונעמען צוויי צרות? נו, דער אייבערשטער איז א כל יכול, איך קען בעטן דעם אייבערשטן יעצט נאר איין זאך, אזוי ווי להבדיל אלף אלפי הבדלות, איך גיי צו א עושר, און איך הייב אן מיט איין צוועק, און איך וויל נאך א צוועק, איינס אויף אמאל, אקעי, א מענטש איז איינס אויף אמאל, האסט מיר יעצט געבעטן דיין שווער מאכט חתונה, קום מיר נישט יעצט זאגן טאטע מאכט חתונה, איך האב דיר געגעבן א טשעק, צוריק קומען א צווייטע מאל, דאס איז ביי א בשר ודם, ביי א אייבערשטער, וואס הייסט מען קען נישט בעטן די אייבערשטער אויף צוויי זאכן? באשעפער, יא, דא איז דא א מגיפה און דא. קענסט נישט צוזאמברענגען צוויי צרות נישט פארן אייבערשטן, פאר דיר. פאר דיר, אסאך מאל א מענטש, מען ברענגט אז מורי ורבותי, ס'איז צרות צרורות צרורות צרורות, א מענטש, א מענטש כאפן פון דעם אליינס א א דיפרעשן, מען וועט אינגאנצן אריינגיין אין א אין א קטנות, מען וועט ווערן מיואש. לאמיר גיין שטאט, לאמיר צונעמען, לאמיר צונעמען דיין, וואס איז דיינע פראבלעמען? פרנסה? האסט אויף היינט נאך צו לעבן? האסט נאך אויף היינט צו לעבן, ברוך השם. סאו דו זארגסט יעצט פאר נעקסטע וואך? פאר ווען זארגסטו? נישט פאר נעקסטע וואך, כ'האב נאך פאר אפאר חדשים עכט, האב איך אוועק געלייגט געלט, וואס וועט זיין א האלב יאר ארום? וואס וועט זיין א האלב יאר ארום? אוי, דער אייבערשטער קען דרייען א וועלט אין א האלבע יאר, דו זארגסט יעצט פאר א האלבע יאר? קוקסט מיר אויס ווי א אינגערמאן האט חתונה, און האט נאכנישט קיין קינדער, און מען זעצט זיך אוועק מיט די ווייב מאכן חשבונות וויאזוי מען גייט חתונה מאכן די קינדער. יעדע אינגערמאן, איך הער פון יעדע קאפל. מען האט נישט וואס צו רעדן ביינאכט, מען ווייסט נישט וואס צו רעדן. וויאזוי מען חתונה מאכן די קינדער, מען דארף מאכן א בודזשעט פלען. וואס דארף א בודזשעט פלען? האסט נאכנישט קיין קינדער שעפעלע. דארף קודם בעטן דעם אייבערשטן אויף קינדער, און קינדער וועלן אויסוואקסן. ניין ניין ניין, מען דארף דאך וויסן צו מען קען האבן קינדער. ווי גייסטו חתונה מאכן? חתונה מאכן, דארף שוין מאכן פאליסיס פאליסיס פאליסיס. דו זארגסט פאר דעמאלטס? די גמרא פארציילט, שלמה המלך האט געוואלט בויען די בית המקדש, האט ער געשיקט זיין גענעראל בניהו בן יהוידע זאל אים גיין זוכן אשמדאי די קעניג פון די שדים, ער ווייסט ווי ס'איז דא עפעס א ווארעם, וואס די ווארעם קען שניידן שטיינער, די הלכה איז אז אין בית המקדש טאר מען נישט שניידן, צו בויען די בית המקדש טאר מען נישט נעמען א זעג שניידן שניידן די שטיינער, ס'איז דא א ווארעם די שמיר, דאס לייגט מען אראפ אויף א שטיין און ער לעכערט דורך דעם שטיין. געגאנגען א גאנצע שפיל, די גמרא פארציילט וויאזוי ער האט אים אויסגעשפילט, מיט צוויי גריבער, האט אנגעפילט וויין, און אויסגעליידיגט, געמאכט א גריב פון, געהאט א גריב ווי ער פלעגט טרינקען, מיט וואסער, האט ער געמאכט א דרעין פון איין זייט, נאכדעם פון די אנדערע זייט אריינגעלייגט וויין, האט אים איינגעשלעפט, האט אים גענומען מיט גאלדענע, מיט קייטן מיטן אייבערשטנ'ס נאמען. די גמרא פארציילט זייער שיינע זאך, אויפן וועג זענען זיי דורכגעוואקט, מען וואקט דורך א שיך סטאר, און אשמדאי לאכט, לאכט, שוין, שפעטער וואקט מען דורך א חתונה זאל, האט אנגעפאנגען אזוי צו וויינען אשמדאי, ס'איז געווען אזוי פרייליך א חתונה, שפעטער וואקט מען דורך עפעס א א בעל מקובל, איינער וואס ער זאגט עתידות, ער זאגט וואס גייט זיין, א חכם, אשמדאי לאכט, שפעטער, די גמרא פארציילט, האט ער אים געפרעגט, זאג מיר, פארוואס ווען דו ביסט דורכגעגאנגען דעם דעם שיך סטאר, האסטו געלאכט? וואס האסטו געלאכט? זאגט ער, האסט נישט געזען, א מענטש איז אריינגעקומען, ער בעט דעם שיך, ער דארף א שיך וואס וועט לעסטן פאר זיבן יאר, דער מענטש האט נישט קיין זיבן טעג צו לעבן, און ער דארף א שיך פאר זיבן יאר! האט ער געלאכט. א מענטש זארגט, זאג מיר, האסט פרנסה פאר היינט? נו, היינט האב איך פרנסה. פאר מארגן האסטו נאך פרנסה? יא. ס'איז נאך דא ברויט פאר מארגן אויכעט. וואס ביסטו אזוי מרה שחורה? וואס גייט זיין אין א האלב יאר ארום? מ'דארף רופן אשמדאי זאל לאכן פון דיר. זאגסט א האלב יאר ארום זארגסטו? ביז יעצט האסטו געלעבט? ווער האט דיר געגעבן עסן ביז יעצט? נו, פרעג א אינגערמאן, ווי אלט ביסטו? ווי אלט ביסטו? איך בין 37 יאר, האסטו געגעסן יעדן טאג פרישטאג לאנטש סאפער? אויף וועמענס חשבון? אויף דער אייבערשטער'ס חשבון? ס'וועט זיין נאך א יאר, ס'וועט זיין נאך צוויי יאר. טראסט די אייבערשטער, ס'וועט זיין. ווי? האסט דאך נישט געוואוסט ביז אהער אויך נישט ווי. ס'וועט זיין. א מענטש ווייסט וואס גייט זיין מיט אים? נאכדעם פרעגט ער וואס האסטו געוויינט ביי די חתן כלה? זאגט ער זיי האבן נישט וואס צו לעבן, זיי פרייט זיך אזוי מען גייט חתונה מאכן זיי, זיי גייען שטארבן. און וואס האסטו געוויינט און וואס האסטו געלאכט ביי דעם בעל מקובל ביי דעם חכם וואס זאגט פאר מענטשן שטייען שורות מענטשן און ווייזן אים די הענט און ווייזן אים די שטערן און ער זאגט וואס גייט זיין? זאגט ער אונטער זיין הויז איז דא א ריזיגע אוצר. א טרעזשער אונטער זיין הויז. ער רעדט איין מענטשן, ער ווייסט עתידות, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך אפ אונטער אים. אזא פנים האבן די אלע מענטשן וואס זאגן, עס גייט זיין אזוי, און דו גייסט, לאמיר זען, דו האסט יא פרנסה, דו האסט נישט פרנסה, און דו האסט יא שידוכים, און דו האסט נישט שידוכים, וואס ווייסטו, ווייסט פון דיין חיות צו זאגן, קענסט דיך אליינס העלפן. אבער על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו די, פרעג א אינגערמאן, וואס ביסטו אזוי צובראכן? וואס איז זיין מיט פרנסה? זאג אים, האסט פרנסה יעצט? דאנק די אייבערשטער, דאנק די אייבערשטער. און דער אייבערשטער וועט דיר געבן ווייטער אויכעט, און בעט אים אויף ווייטער, נישט ווער פארלוירן און אפגערעדט יעצט זיך אוועקזעצן יעצט אינדערהיים, וואס וועסטו טון אינדערהיים? גיי ארויס פון דערהיים, וואו זאל איך גיין? כ'ווייס נישט, קום שלאפן אין בית מדרש, דיין ווייב כאטשיג זאל ווייטער פרייליך זיין פאר דיר, דיינע קינדער זאלן דיך נישט עפעס אנקוקן יעצט, טאטי בטלן, טאטי, די גאנצע שטוב, די גאנצע שטוב וועט דיר צעפאלן. יעצט וואס נאך, וואס נאך האסטו? פארצייל אלע דיינע צרות, וואס נאך? מיט די ווייב? אייבערשטער וועט דיר העלפן, מ'וועט בעטן דעם אייבערשטן יעדן טאג, בעטן דעם אייבערשטן. דאס איז משה רבינו, ער שטייט און ווייזט, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, אמאל ער קומט און ער וויל דרייען א מענטש א קאפ, בלבולים ספיקות, און כל זמן משה רבינו ווייזט מיט די הענט אויף ארויף, א מענטש האט א צדיק וואס ווייזט אים נאכאמאל, גיי צום אייבערשטן, גיי צו די אייבערשטער, נישט דא וואו צו גיין, נישט דא וועם צו נאכלויפן, נישט דא וועם צו חנפ'ענען, גיי צו די אייבערשטער, בעט די אייבערשטער, אזוי ווי מ'האט אנגעפאנגען די מעשה פון די שיעור, א אינגערמאן וויינט צום אייבערשטן ער גייט פארלירן זיין אויגן, און די אייבערשטער האט אים געהאלפן ער האט באקומען די אויג. אדער א אינגערמאן וויינט צום אייבערשטן איך ווייס נישט דאקטוירים שרעקן מיך אן, איך גיי האבן א נישט געזונט קינד, א מעשה יעצט, א מעשה, א לעבעדיגע מעשה, דאקטוירים זענען געשטאנען געבליבן אזוי זענען געבליבן דאקטוירים, גוט געוויינט צום אייבערשטן, געבעטן און געבעטן און געבעטן דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, זעט מען וואס הייסט תפילה, א מענטש דארף זיין א עקשן אין תפילה, איך וועל נישט אפלאזן דעם אייבערשטן, איך וועל נישט אוועקגיין פונעם אייבערשטן, און איך וועל בעטן דעם אייבערשטן. איז די וואכעדיגע סדרה זעהט מען פרעה פרעגט משה רבינו נו גייט שוין וואס ווילסטו גיי גייטס נו כ'האב שוין נישט קיין כח מען כאפט דא מכות אלס גייט חרוב גייטס ווער מי ומי ההולכים משה רבינו געזאגט. בנערינו בזקנינו בבנינו בבנותינו בצאנינו אונז גיימער אלע. לכו נא הגברים, וואס וואס דארף עס די קינדער? זעט מען די די מורא'דיגע זאך פון חינוך. פרעה וואס זאל, לאז די קליינע קינדער, לאז זיי אפ. די קליינע קינדער, וואס דארפסטו, וואס ווילסטו פון זיי? לאז זיי דא, גייטס דאווענען, און שוין, אלעס זיין מסודר. ניין, משה רבינו, ניין, אונז גיימער, אונז, בנערינו, די יונגע, בזקנינו, די אלטע, בבנינו, בבנותינו, אלע גיימער צום אייבערשטן. דא זעט מען אז א אינגערמאן כאפט זיך נישט. ווען ער האט קליינע קינדער דעמאלטס איז די צייט פון חינוך, ס'איז א טעות פון יונגעלייט און מען באצאלט נאכדעם א טייערע פרייז, ס'איז א שווערע זאך חינוך, ס'איז זייער א שווערע זאך חינוך, די גרינגסטע זאך איז לאז אים אפ, לאז אים שפילן, לאז אים גיין, לאז אים טון, לאז אים מאכן, ס'איז א שווערע זאך חינוך, א מענטש געבט זיך א תירוץ פאר זיין מח, ס'איז קליינע קינדער, וואס מאכסטו משוגע? און פלוצלינג געבט מען זיך א זעה מיט א שטוב מיט גרויסע קינדער, גרויסע קינדער קען מען שוין נישט מחנך זיין, גרויסע קינדער, יו מיסד די באוט זאגט מען, האסט פארפאסט די שיף, גרויסע קינדער קענסטו שיין רעדן, אהער מיט אהין, אפשר ווילסטו קומען אין שול, גרויסע קינדער, שטייט אין שולחן ערוך, דו שלאגסט א גרויס קינד, דו שרייסט אויף א גרויס קינד, די קינד וועט נישט וועלן וויסן פון דיר. קליינע קינדער דעמאלטס הייבט זיך אן חינוך. רבי נתן האט געזאגט ביי מיר איז חשוב חינוך אזוי ווי די עבודה פון תיקון חצות. ווען איינער וויל אויפשטיין תיקון חצות זאגן תיקון חצות דארף ער גיין שלאפן פרי. אבער אז מען גייט שלאפן פרי קען מען נישט ווארטן אויף די קינדער, די קינדער דארפן אהיים קומען פון ישיבה פון חדר, דארף רעדן מיט זיי, מען דארף זיי אויסלערנען קליינע קרישמע, און גיין שלאפן, און גרייט אויך אן נעגל וואסער, און ווי איז געווען אין חדר, און ווי איז געווען אין ישיבה. דארף רעדן מיט קינדער. בפרט קליינע קינדער, ווער זאל אויסלערנען ליינען קרישמע? ווען גייט ער ליינען קרישמע? ווען הייבט ער אן ליינען קרישמע? פונקטליך ווען? ווען? חינוך איז די שטערקסטע זאך וואס איז דא, נישט דא נאך אזא שטארקע זאך. וואס דו געוויינטסט איין א קינד צו טון, דאס וועט ער טון אין לעבן. פארשטייט זיך אז מען דארף אכטונג געבן זאל זיין נישט מיט קיין כעס, און נישט מיט קיין עצבות, און נישט מיט קיין מרה שחורה, און נישט מיט קיין שלאגן, אבער מען מוז מחנך זיין קינדער, מען מוז פארלאנגען פון קינדער. קינדער פירן נישט די הויז, קליינע קינדער פירן נישט די הויז, נישט וואס דער קינד וויל דאס דארף מען טון, א קינד פירט נישט די הויז, די טאטע פירט די הויז. ס'איז א שווערע זאך ווייל ס'דא מענטשן וואס נעמען, מענטשן האבן ליב צו גיין צו עקסטרים, עקסטרים איז גרינג, אדער פראסק איך ראץ איך, אדער טוטס וואס איך האב א שטוב וואס איך שלאג נישט, און איך האב א ליבעראלע שטוב, ניין ביידע זענען נישט גערעכט, ביידע זענען נישט גערעכט. גיי אינמיטן, פארלאנג אן רצח'נען. פארלאנג אן צוברעכן. יישר כח. ער וויינט. וויינט א קינד, איז וואס? אבער קוק, מען דארף יעצט דאס טון, מען דארף יעצט גיין דאווענען, מען דארף יעצט גיין לערנען, מען דארף אנגרייטן נעגל וואסער, מען דארף ליינען קרישמע, מען קען נישט רעדן אזוי צו מאמע. מען קען נישט רעדן אזוי צו מאמע. מען קען נישט אזוי רעדן, מען קען נישט ענטפערן ניין פאר א מאמע, ס'איז גרינגער פאר א טאטע זיך אנצונעמען זיך מכבד זיין די מאמע, און די מאמע קען העלפן מכבד זיין די טאטע, אסאך מאל איז דא טאטעס וואס האבן מורא, איך וועל אים פארלאנגען אייגענע כבוד, ס'זעט עפעס אויס ווי לכבוד עצמי אני דורש, און לאזט רעדן דעם קינד, לאזט טאנצן אויף אים, שפרינגען אויף אים, און אים אנפייפן, ניין, דארפסט אים מחנך זיין. טאר נישט רעדן אזוי צו א טאטע, א טאטע זאגט מען דארף טון דארף מען טון, ווערט דער מענטש גלייך אנגעצויגן, געבט א פראסק, ניין דאס נישט, נישט קיין פראסק, נישט וויי טון, נישט פארשעמען, לא תונו איש את עמיתו, דער לאו פון טשעפענען קינדער גייט אן, פון טשעפענען מענטשן גייט אן ביי קינדער אויך, עס גייט נישט נאר ביי די שכן'ס קינדער, ווייסט פון דעם? לא תונו איש את עמיתו, נישט טשעפענען גייט אויך אן ביי די אייגענע קינדער, נישט נאר ביי די שכן'ס קינדער, ביי די קאזינס. אקעי דעמאלטס טוט וואס עטס ווילטס. ניין, ניין, מ'קען נישט טון וואס מ'וויל. מ'דארף קישן די מזוזה, מ'דארף מאכן א נאך-ברכה, קום צוריק צום טיש האסט נאכנישט געבענטשט, כ'האב נישט קיין כח, איך וויל גיין שפילן. קום קודם בענטשן נאכדעם וועסטו גיין שפילן. ווען גייסטו אים אויסלערנען בענטשן? איך האב די בחורים, ער טרינקט א קען סאדע, מאכט נישט קיין ברכה. האסט געזען די שייגעץ? ער איז נישט קיין שייגעץ, ס'איז א תינוק שנשבה. איינער האט אים געהייסן מאכן א ברכה? איינער האט אים געהייסן מאכן א ברכה? די מפיצים זאגן מיר, יענקל זאגט מיר, ר' נתן, אז מוהרא"ש האט געזאגט פאר די פרייע ווען מ'גייט הפצה דארף מען גיין מיט קונטרסים פון אמונה. יא? און פאר די פרומע דארף מען גיין מיט ספרים פון קדושה. כ'האב געזאגט פאר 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 יענקל היינט אז מ'קען נישט זאגן אלעס איז פריי. היינט? וואס? א פרומע איד געב אים געב אים א ספר פון אמונה, ער האט נישט קיין אמונה, וואס? ער גייט אנגעטון מיט די לבוש, ער האט אמונה? מיר האבן אויסגעלאשן די אמונה. היינט א ערליך, די פרומע וואס הייסן פרום, דארף מען געבן קונטרסים פון אמונה, פלעין אמונה. ער ווייסט נישט גארנישט. מיינסט א מענטש וויל נישט גיין דאווענען? מ'האט אים אויסגעלאשן די אמונה, פארוואס זאל ער גיין דאווענען? דו מיינסט א מענטש וויל וויל מחלל שבת זיין? עס די טשולענט, ער געט א היס, און געבן א דריי אביסל. מחלל שבת? האט נישט קיין אמונה, ביי אים איז אויסגעלאשן די אמונה. דו הערסט עס פון מענטשן, עירקאנדישן, ס'איז אביסל, ס'איז אים הייס, ער ווארט א גאנצע וואך צו שלאפן שבת נאכמיטאג, און ס'איז אים אויסגעלאשן די, ער האט זיך פאררעכנט מיט די זייגער, ס'איז אכציג דעגרי. וואס, זאל ער יעצט זיצן, זיצן מיט א תהלים אויפן פארטש? האט נישט קיין אמונה, דארפסט אים געבן קונטרסים פון אמונה, פשוט כמשמעו, אמונה, היינט דארף יעדער אמונה, פלעין רעדן פון אמונה, פשוט אמונה, איז פון איין זייט אדער שלאגט ער, אדער רצח'עט ער. דאס איז רחמנא לצלן אז קינדער ווילן נישט וויסן נאכדעם פון אידישקייט. כ'קען נישט פארגעסן א פיקטשער וואס האט מיר געוויזן א בחור האט מיר געוויזן א בילד ווי ווי נעבעך א בחור א פרייע האלט א טאוול און ער שרייבט אראפ זיין מעשה וואס ער האט געהאט אלס קינד, איך שטאם פון די און די משפחה און איך בין געווען א קינד און איך האב אויסגערעדט אינמיטן מגילה ליינען און מיין טאטע האט מיך גענומען, מיך איינגעשפארט אין בעיסמענט פאר גאנץ פורים, אן קיין עסן און אן קיין טרינקען, ווייל כ'האב אויסגערעדט אינמיטן מגילה ליינען, און יעצט זאל ער האבן נחת פון מיר. נישט חס ושלום אז ס'איז א נארישקייט, מיט דעם טוסטו אפ יענעם? פארקערט, גיי זיי מצליח, זיי יא א ערליכע איד, און וואס ווילסטו פון דעם קינד? ער האט אויסגערעדט אינמיטן מגילה ליינען, איז וואס? דאס איז דאך זיין, א קינד ווארט א גאנץ יאר אויף פורים, אים איז גארנישט דא, פורים איז זיין יום טוב, מען קען טון וואס מען וויל, מען קען לויפן, שפרינגען, טאנצן, ער האט אויסגערעדט אינמיטן די מגילה, זאג אים, ווייסט מען טאר נישט אויסרעדן אינמיטן מגילה, זיי א מחנך. אבער א מענטש קען דאס נישט, אדער א פראסק, א ציפ, א שטויס, אדער טוטס מיר א טובה, טוט וואס עטס ווילטס, דא האסטו א טיים אוט, דא האסטו א געים בוי, לאז מיך אפ, זיץ אין די זייט, שפיל דיך מיט דיין פאון, האט נישט קיין כח צו מחנך זיין די קינדער, ניין! זאל אים יא מחנך זיין, זיי מחנך, ווייסט, איך מאכן א ברכה, איך מאכן א ברכה, ווייל איך האב שוין געטרינקען. שלינג אראפ, ס'דא הלכה שולחן ערוך. ליקוויד מ'האט אריינגענומען אין מויל, דארף מען אראפשלינגען, און יעצט מאכן די ברכה. יא? א קענדי? קענדי קענסטו ארויסנעמען. ס'איז נישט קיין מיאוסע זאך, נעם עס ארויס. צעקייטע פלייש, לייג אין די זייט. ס'איז דא דריי הלכות. א מענטש, כ'האב פארגעסן צו מאכן א ברכה. שפיי אויס! שלינג אראפ, מאך א שהכל, טרינק ווייטער. זיי מחנך, זאג אים וואס די הלכה איז. כ'האב א קענדי, נעם עס ארויס, מאך א שהכל, לייג עס צוריק. כ'האב צעקייטע פלייש, לייג עס אין די זייט פון די מויל, ווייל ס'איז מיאוס אויסצושפייען. מאך א ברכה. דו קענסט זעסט א מענטש עסט אן א ברכה, ווי דיין יראת שמים? ער ווייסט נישט אז ער טוט עפעס שלעכטס, מען האט אים דאס נישט אויסגעלערנט, מען האט אים דאס נישט אויסגעלערנט, מען דארף מחנך זיין קינדער, ס'איז א שווערע זאך, ווייל פון אנדערע זייט א טאטע, וואס נאך דארף איך טון? וואס נאך דארף איך טון? זאג מיר וואס נאך דארף איך טון? ארבעטן א גאנצן טאג צו ברענגען פרנסה און און דאווענען און לערנען מיינע שיעורים און יעצט מיט די קינדער, ווען וועל איך אטעמען? באלד האסטו אטעם נאך אביסל, זיי מחנך דיינע קינדער צו קענען זיצן אביסל נאכן שעפן נחת, זיי מחנך דיינע קינדער און די אייבערשטער וועט העלפן זאלסט קענען אטעמען, נו, מען דארף מחנך זיין קינדער, ס'איז א וויכטיגע זאך, דאס פרעה האט עס נישט פארשטאנען, וואס ווילט עטס, גייטס די די עלטערע, ניין, אונז גיימער מיט די קינדער, אונז גיימער מיט די קינדער, מיט יעדע פרט ופרט, מ'דארף מחנך זיין קינדער, מ'דארף רעדן איידל אין שטוב, מוהרא"ש האט אלץ געזאגט, וואס איז חינוך? וויאזוי מ'פירט זיך אויף, אז דו וועסט רעדן איידל, וועלן דיינע קינדער רעדן איידל, אז דו וועסט שרייען אויף די ווייב, וועלן די קינדער אויך שרייען. יא. אז די קינדער וועלן זען ווי די טאטע נעמט א חומש ביינאכט, א משניות'ל, און ער דארף ענדיגן זיינע שיעורים, אויסגעמוטשעטערהייט דארף ער ענדיגן זיינע שיעורים, די קינדער גייען אויך לערנען. זיי וואקסן אויף, א טאטע לערנט, א טאטע לערנט. וועסטו מיר פרעגן, נא, קוק אן, ער קומט אויך פון א שטוב ווי מען לערנט און רחמנא לצלן. איז קודם כל, אונז קען מען טון וואס אונז דארף מען טון. מ'קען נישט פרעגן קיין קשיות. און אסאך מאל, ווער זאגט טאקע מ'האט נישט געקנאקט? ווער זאגט מ'האט נישט געגעבן א קנאק יעדע מאל? נו, גיב דיך שוין א ריק, גיב דיך שוין א שאקל, גיב א קנאק, נו קנאק! קנאק קנאק. טאר נישט צוברעכן א קינד. מוהרא"ש האט געזאגט אז א קינד הערט ביז די חתונה בערך פערציג טויזענט מאל, דו טויגסט נישט, דו ביסט נישט, דו קענסט נישט. נו. כ'האב דיר געזאגט אז דו קענסט נישט. כ'האב דיר געוואוסט אז דו טויגסט נישט. כ'האב דיר געזאגט אז דו קענסט נישט. כ'האב געוואוסט אז דו קענסט נישט. וואס זאל איך יעצט טון? איך טאקע נישט קענען. א קלוגע טאטע? ניין, געב אכטונג, געב אכטונג, מ'דארף אכטונג געבן. מ'דארף אכטונג געבן, מ'דארף אכטונג געבן, געב אכטונג, געב אכטונג. נישט נעם דעם מענטש און צוברעכן. די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין מיט לעבן מיט אמונה, ארייננעמען אמונה אין זיך, בוא אל פרעה, נישט גיי, גיי, איך, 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 איך קום מיט דיר, קום, לאמיר גיין צוזאמען. א אינגערמאן קומט אהיים נאך א טאג ארבעט, ווי, ווי, איך גיי אהיים, באשעפער קום מיט מיט מיך, קום מיט מיט מיך, איך האב כח, איך האב נישט קיין כח, איך בין דאך נאר א שטיקל, איך בין א שטיקל פלייש, איך האב נישט קיין כח יעצט מיין ווייב וועט מיר יעצט אנהייבן צו קרעכצן, און יעצט מיט די קינדער, באשעפער קום מיט מיט מיר, געב מיר כח, זאל זיין א פרייליכע שטוב, א זיסע שטוב, א געשמאקע שטוב. מוהרא"ש האט געזאגט מ'זאל לייגן די הענט אויף די מזוזה. פאר דו גייסט אריין אין די הויז, רבונו של עולם, קום מיט מיר מיט, קום מיט מיך אריין אין שטוב, איך האב נישט קיין כח, זאל זיין א פרייליכע שטוב, א געשמאקע שטוב. ס'איז זייער וויכטיג אז מ'לעבט מיט אמונה, די לעבן א אנדערע לעבן. נו, און אז די ווייב האט געשריגן אויף דיר, און אז די ווייב האט דיך געשטאכן, און אז די ווייב האט דיר געזאגט א ווארט וואס ס'שמעקט דיך נישט, איז יעצט וואס? יעצט וואס? זאל איך אלעס פארלירן? דארף נישט ענטפערן, דארף נישט ענטפערן. אבער וואס הייסט? זי, אזוי רעדט מען? חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, באהאלט דיך פאר א סעקונדע, באהאלט דיך א מינוט, באלד העט זיין גוט, באלד גייט זיין גוט, זאג זיך אליינס, באלד גייט זיין גוט, נאך אביסל גייט זיין גוט, האסט כח צו ווארטן נאך א טאג, באלד גייט זיין גוט, כ'ווייס נישט, ווארט אביסל, ווארט אביסל, זי האט א שווערע טאג, א שווערע מינוט, א שווערע צייט, ס'עט זיין גוט. ענטפער נישט צוריק, שריי נישט צוריק, ווייל נאר דו וועסט נאכדעם ליידן פון דעם. אייבערשטער העלפן, בעט די אייבערשטער, גיי אין א זייט, זאג רבונו של עולם האב אויף מיר רחמנות, איך וויל תשובה טון, איך האב געזינדיגט, וועגן דעם קומט מיר יעצט אלע בזיונות, איך גיי זיין גוט, איך גיי זיין וואויל, העלף מיך אייבערשטער, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זיין וואויל, איך וויל זיין גוט, העלף מיך, איך וויל שלום בית, איך וויל זיין א ערליכע איד, וועסטו זען, די גאנצע שטוב וועט זיך דיר שוין, עט זיך דיר שוין, עט שוין בעסער ווערן. מ'דארף אכטונג געבן, בפרט אז א פרוי האט זיך אירע צייטן וואס די אייבערשטער העלפט אז א אינגערמאן ווערט געוואר אז ברוך השם אז ס'קומט א שמחה, דארף ער וויסן ס'איז צייטן וואס מ'דארף מער העלפן, און ס'איז צייטן וואס מ'דארף, מ'קען נישט פארלאנגען, און מ'קען זיך נישט צושטופן. א פרוי קען נישט קאכן קיין סאפער, ס'איז שווער צו, הייבט אן ווערן נאושעס און ס'הייבט אן ווערן איבל, נו, כ'דארף מיין סאפער. וועסט עסן דעם תם סאפער, זוך עפעס אויף פון די קעבינעטס, נעם דעם תם סאפער, יא, זוך אויף עפעס, מאך דיר עפעס א סאפער. אדער אסאך מאל קומט אהיים א אינגערמאן, יעדע זאך דארף מען זאגן ווייל היינט מענטשן האבן גארנישט קיין שכל, גארנישט קיין שכל, דו הערסט מעשות דארף זיך, זי האט נישט געהאט קיין כח צו מאכן סאפער, זי האט א שווערע טאג. נו, דארפסט דאך שוין אליינס פארשטיין אז זי איז הונגעריג, זי האט גארנישט געגעסן. הייבט ער איר אן צו צעגערן, דארפסט עפעס פון געשעפט? יא, וואס? ווען א מענטש איז הונגעריג, בפרט א פרוי אסאך מאל, ברענג מיר עפעס, פרעג מיר נישט. וואס דארפסטו? רעד צו מיר. קענסט מיר זאגן וואס דו דארפסט? אה, דארפסט נישט, דארפסט יא. איך ווייס. א אינגערמאן קומט נאך מיט טענות. איך נישט קיין נארמאלע מענטש. איך פרעג, זאג מיר וואס דו דארפסט, און זי קען נישט ענטפערן. דאס איז א פראבלעם וואס מענטשן האבן. ס'דא מענטשן וואס זענען הונגעריג, גייען זיי אריין אין א לאך. איך דארף נישט גארנישט, איך ווייס נישט גארנישט. ברענג! אין אידיש זאגט מען אזא סעיאינג, פאר א געזונטן געבט מען, און פאר א קראנקן פרעגט מען. איר דארפט, איר דארפט עסן? וואס פרעגסטו? לייג אראפ. א מענטש וואס פילט נישט גוט וועסטו אים פרעגן באלד, איך ווייס, ברענג! א אינגערמאן ער שטייט אינדערהיים אנשטאטס ער כאפט גלייך די מצב וואס דא גייט פאר, דא, די ווייב איז הונגעריג און זי איז אריין אין א אין א לאך און זי דארף איר ארויסנעמען פון דארט, ברענג עפעס א גוטע עסן! איך ווייס נישט וואס צו ברענגען, ווייסט נישט וואס? פיגער אויס! פיגער אויס! אזוי נאריש ביסטו, דו קענסט נישט, דו ווייסט נישט וואס זי האט ליב? ווי לאנג ביסטו שוין חתונה געהאט? דו ווייסט נישט וואס? גיי ארויס, ברענג אהיים א סאפער, ברענג אהיים א אייזקרים, ברענג אהיים עפעס א גוטע עסן, וואס איז? אבער וואס דארפסטו? ער הייבט אן פרעגן, וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? ער רעגט אויף, ער רעגט אויף מער און מער, ביז שוין, דארף נישט גארנישט, גיי לאז מיך אפ, וואס ווילסטו פון מיר? גיי ברענג עפעס עסן, פרעג שוין נישט, מאך שוין נישט, מאך שוין נישט, מאך דיך נישט אזוי בא'טעמ'ט. וואס פארשטייסטו נישט? ברענג, ברענג עפעס א גוטע עסן, וואס קען זיין? מיט אביסל שכל קען מען זיך אויפבויען א שטוב. אדער דו זעסט די גאנצע די הויז פארט ווי א כ'ווייס נישט ווי עפעס א האריקעין דא. ווי לאנג נעמט פאר א אינגערמאן צו מסדר זיין א שטוב? מוהרא"ש האט געזאגט וואס ס'נעמט פאר א פרוי א שעה, נעמט פאר א אינגערמאן צען מינוט. צען מינוט אדער פופצען מינוט, וואס האט מוהרא"ש געזאגט? וואס מ'נעמט פאר א פרוי א שעה, פרוביר עס אויס. זאך וואס זי פארט, וועש, טויס, סיריעלס, אלעס אויף איינמאל צוזאמגעקערט. זיך אויס א הוט און א רעקל, זיי דיך מסדר אין אפאר מינוט, אלע טויס אריין מיט די טוי באקס, און די וועש אין די פלאץ ווי מ'דארף לייגן די וועש, נעם א בעזעם קער צאם, עפן די פענסטער ווערן אביסל לופטיג, שוין, ס'איז שוין א נייע, ס'איז שוין א נייע הויז, ס'איז א נייע הויז, ס'איז שוין אביסל אביסל רואיגער. אנשטאט צו שטיין און קרעכצן און זאגן איך ווייס נישט, קומען אזא אזא סארט פרוי און אזא סארט פרוי און אזא סארט פרוי, מענטשן זיך אויפפירן אזוי אזוי. די מענטש קומט און ער לייגט פאר טענות און ער מיינט ער רעדט יעצט אויף איר, פארציילט נעבעך ווער ער איז. איך וועל דיר געבן א דוגמא וואסערע סארט פרוי איך האב, וועסט שוין גלייך פארשטיין. איך האב פארשטאנען אז זי הערט נישט אויף צו קריטיקירן, קריטיקירן, קריטיקירן. האב איך איר געזאגט, איך האב פארשטאנען היינט גייט זיין א שווערע טאג, אזוי הער איך א מעשה פון א מענטש קומט מיר פארציילן. איך כאפ נישט. ער פארציילט ווער ער איז. אבער אין זיין קאפ עפעס עפעס ער גייט מיר יעצט פארציילן ווער די פרוי איז. הער א מעשה. איך האב איר געזאגט, איך בין אהיים געקומען, איך האב גלייך פארשטאנען אז היינט גייט זיין, איך גיי כאפן. האב איך געזאגט, געב מיר צען מינוט. לאמיך נעמען מיין קאווע מיט מיין ציגרעטל, און נאכדעם שריי א שעה. האט זי זיך באליידיגט. עד היום קען זי נישט פארגעסן פון דעם. איך כאפ בערך וואסערע פרוי איך האב. קוק אים אן, וואסערע פרוי דו האסט, וואסערע פרוי האסטו, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. אזוי רעדט מען צו א פרוי? אזוי רעדט מען צו א מענטש? איך גיב דיר נאר א דוגמא זאלסט וויסן וויאזוי די פרוי זעט אויס. וואס? כ'וועל דיר געבן נאך א דוגמא. איך גיי צום דאקטער און דער דאקטער זאגט מיר איך לייד אויף צוקער. טראכט איך מיר, רבונו של עולם. איך טראכט שוין, איך טריי צו טראכטן אין מיין מח וואס, איך כאפ שוין די פראבלעם וואס דו האסט אין שטוב. מסתם די דאקטער פארלאנגט אז דו דארפסט עסן געזונטע עסן. געזונטע עסן איז שווערער צו קאכן פאר א פרוי. ווייל דזשאנק פוד איז א זאך וואס איז א סענדוויטש, א טונא סענדוויטש, דארף מען נישט מאכן קיין פרישטאג, גייסט אריין אין סטאר, א לאנטש, א דעיניש, סאפער, מ'קען אלץ קויפן, צוקער עסן. די דאקטער זאגט מיר זאלסט וויסן אז דו גייסט נישט אכטונג געבן אויף דיין געזונט, דו גייסט פארלירן דיין פיס, דו גייסט. און איך הער אים אויס, נו לאמיר הערן וואס איז דיין פראבלעם אין שלום בית, און מיין ווייב, איך בין זיכער אז ער גייט מיר דאס זאגן יעצט, אז אז זי האט שוין כח. דאס קען זיין א טענה. און מיין ווייב, זי הערט מיך נישט אויף מאכן געזונט עסן, איך וויל עסן געהעריג עסן! איך כאפ בערך וואסערע סארט פרוי איך האב. קוק אים אן, דו גייסט. איך האב דאך געמיינט זיכער דו גייסט מיר יעצט זאגן אז דו האסט א פראבלעם, דו דארפסט האבן געזונטע עסן. דיין ווייב מסתם האט נישט קיין כח. דיין ווייב איז גרייט. זיך ארויפצושארן די ערמל און מאכן פאר דיר פרישטאג לאנטש סאפער געזונטע עסן, דאס איז נישט פשוט, געזונטע עסן דארף מען קאכן און קאכן און קאכן, מ'קען נישט נעמען פון פרידזש א נאש א סנעק, און זי לאזט נישט אפ מיט די געזונטע עסן, איך וויל איך וויל אביסל, איך דארף מיך, א גאנצע צייט דארף איך מיך גיין באהאלטן, איך קום אהיים מיט א מיט א בעג קיפעלעך איך באהאלט זיך. זאג איך, דאס איז דאס איז דאס איז נישט שלעכט, דאס טוסטו גוט, איך מיין, מעגסט זיך בא, דאס איז, גייסט כאטשיג אין די זייט, דאס איז נישט געפערליך, דארפסט נישט יעדע זאך גיין פארציילן פאר די ווייב וואס דו טוסט, זייער פיין, אבער וואס איז די טענה? דאנק דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט דיר געגעבן א פרוי וואס איז וואס איז געטריי פאר דיר, זי וויל דיר העלפן. מיט א מענטש האב איך זיך איינגעגעסן אין זיין גאווה, אין זיינע מידות רעות, אינדרויסן זעט אויס ווי א חשוב'ע איד, און אלץ קלאפט און אלץ פיין און וואויל, אזוי פירט זיך א מענטש אויף? אזוי פירט זיך א מענטש אויף? אבער ביי אים אין מח, איך כאפ כאטשיג וואסערע פרוי איך האב. דאס איז א אינטערעסאנטע פרוי. אינטערעסאנטע פרוי. די פרוי וויל דיר העלפן. די פרוי וויל דיר מאכן געזונט עסן. דאנק דעם אייבערשטן אז דו האסט איינער וואס איז געטריי צו דיר. דאנק דעם אייבערשטן. א צווייטער וואלט געזאגט גיי, ביסט א קראנקער מענטש. דאנק דעם אייבערשטן האסט א געטרייע מענטש. אזוי רעדט מען? געב מיר צען מינוט, איך נעם מיין קאווע און מיין ציגרעטל אויפן פארטש, געב מיר צען מינוט, און נאכדעם קענסטו שרייען. אזוי רעדט מען צו א מענטש? אזוי רעדט מען צו א מענטש? און וואס לאמיר זען וואס שרייט זי? סך הכל זאגט זי זאכן, ווייסט דו דארפסט אהיים קומען, די קינדער האבן געווארט אויף דיך, דארפסט אויפפיקן דאס, וואס איז זיין, דארף פארן צו א שמחה, און די גאנצע משפחה ווארט שוין אנגעטון, און דו קומסט נישט, נו וואס איז, וואס וואס שרייט זי און וואס רעדט זי? עפעס אזעלכע שלעכטע זאכן? זאג איים סארי, זיי מיר מוחל. די אייבערשטער העלפן אז מיר נעמען דעם רבינ'ס עצות, דער רבי געבט אונז עצות ווי אזוי צו לעבן אין שטוב, דער רבי האט געזאגט אז מען דארף אכטונג געבן אינדערהיים, אכטונג געבן אויף א פרוי, מכבד זיין א פרוי, נישט מבזה זיין און נישט טשעפענען, און די אייבערשטער העלפן מ'וועט נעמען דעם רבינ'ס עצות אויף חינוך, אפגעבן מיט די קינדער פון יונגווייז אן, נעגל וואסער, קריאת שמע, אריינלייגן מיט א שמחה די אלע זאכן, נישט פראסקענען, נישט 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 גיין אויף ביידע עקן, נישט די זייט און נישט די זייט, אינמיטן, מחנך זיין די קינדער, אבער נישט ארויסגיין פון די כלים, און מ'וועט לעבן מיטן אייבערשטן, מ'וועט זוכה זיין צו האבן א גוטע לעבן. אייבערשטער העלפן.